Koj tsim tsim kuv tawm plaws, hnub no niam pog neb tau ua qhev nkag kaws. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus thiab. Vam thiab cia siab hais tias nyob nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob li zaj ntawm no kuj yog tau txais tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj, nws kuj tau sau hais tias, nyob rau ntawm kuv lub neej yav ntuj qub qab thaud kuv tseem hluas, ces kuv kuj yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais nrab. Peb muaj peb peb viv ncaus xwb tab sis kuv yog tus nrab lawm. Ces kuv yog tus tsis zoo nkauj tshaj plaws nyob rau ntawm peb peb viv ncaus thiab. Xyov yog ua li cas kuv niam kuv txiv los kuj zoo nkauj zoo nraug. Kuv tej niam laus niam hluas, kuv tej nus los lawv kuj zoo nkauj zoo nraug tag, tab sis xyov ua cas kuv ho yog leej twg. Es kuv yuav mus thooj niag maum pob thawj tsis tshua thooj maum pob thawj, thooj li poom tsis tshua thooj poom. Ces zoo yam li kuv tsis yog Hmoob yug, luag tej mus pom pem tej pem tej mas lawv yeej xav tias kuv yog pob thawj los yog kuv yog lwm haiv neeg xwb, kuv tsis yog Hmoob. Tiam sis ua cas kuv ho los hais lus Hmoob, ua rau lawv ntseeg tsis tau, lawv kuj xav tias, o, koj yog me nyuam Hmoob los? Peb xav hais tias ntshe koj yog Nplog los yog koj yog pob thawj los yog koj yog daum los yog dab tsi no, ua cas koj ho yog Hmoob thiab yom? Es lawv tej tug ces lawv kuj hais li no rau yus thiab los yus kuj tsis pom qab ua li cas, rau qhov yus xaiv tsis tau los yug ces yus kuj lam luag ntxhawv ntxhi los yeej tu siab twj ywm hais tias, ab, ua cas es luag tej lwm leej lwm tus ho hais li no rau yus ne? Yus twb yog neeg thiab yus twb yog Hmoob, ua cas lawv ntsia yus niam thooj li niag mab niag sua xwb? Yus yeej tu tu siab twj ywm los tsis qhia tawm rau leej twg paub na. Lub sij hawm lub caij lub nyoog tseem dhau li ntawd ua ntu zus rau tom qab no, ces kuv kuj yog ib tug ntxhais hnub nyoog 17 18 xyoo lawm, kuv tseem kawm ntawv. Ho nyob li kuv tus niam hluas ces loj hlob tiav me nyuam hluas nkauj ncawm ncua xwb ces lawv twb muab yuav lawm thiab. Ces tshuav kuv ib leeg, ces kuv niam kuv txiv los lawv kuj pom tau hais tias kuv yog ib tug ntxhais tsis tshua zoo nkauj. Ces nyob rau peb txheej thaum ntawd mas cov ntxhais uas kawm ntaub kawm ntawv tag ces yuav tsum yog nws tsis tshua zoo nkauj mas nws thiaj li kawm tag, ho yog tias leej twg zoo zoo nkauj ces tej zaum kawm ntawv tsis txog twg li, yeej raug luag tej muab zij, raug luag tej muab yuav lawm na. Ces kuv niam kuv txiv lawv kuj xav hais tias muab kuv rho los ua liaj ua teb los ntshe ib tsam kuv haj yam yuav tsis tau txiv yuav. Ces kuv yog ib niag neeg phem phem nkauj dub dub tawv ces cia kuv kav tsij rau rau siab kawm ntawv, es seb yav tom ntej kuv puas tau ib txoj hauj lwm nrog luag tej ua, es seb kuv puas yuav tau ib txoj hauj lwm nrog luag tej tuav, es kom kuv muaj txij muaj nkawm nrog luag, tsis muaj txij muaj nkawm los kom kuv muaj kuv qhov nyiaj ntawd niaj hnub noj niaj hnub yug kuv no na. Ces kuv tseem rau siab kawm ntawv. Kuv kawm kawm tag nyob rau ntawm peb lub zej lub zos ces peb tseem raug tuaj mus kawm nyob rau tom lawv lub zos tom ntej tom no. Ces kuv txiv kuj tuaj mus thov ib yim Hmoob ces kuj ua tuaj ib lub niag tsev me me. Ces peb ob peb viv ncaus kuj tuaj nyob ua ke hauv thiab, tab sis mas nyob nyob ua ntu zus li ntawd los rau tom qab no ces lawv kuj yuav txiv tag lawm. Ces zaum no tshuav kuv ib leeg lawm xwb lauj. Ces kuv los kuv kuj tsis tau luag thiab, tab sis kuv xav hais tias kav liam xij peem mus nrog luag tej nyob los yus khwv khwv yus twb tsis tau saib ntaub saib ntawv, yus yeej yog ib niag neeg tsis muaj hluas nraug tuaj tham yus ces nyaj yus tsis ntshai thiab yus yog neeg phem phem nkauj nyaj tsis muaj leej twg xav thab yus. Ces kuv tseem cia li nyob kuv li ntawd ua ntu zus rau tom qab no ces kuv niam kuv txiv los lawv kuj hais tias kuv yog ib tug neeg txim txim txiaj, kuv twb tsis muaj hluas nraug tsis ua plees ua yi ces kav liam kom kuv nyob kuv ib leeg li ntawd txhob mus nrog luag tej nyob thiab, kam noj kev haus los nyuaj nyuaj. Ho koj mus nrog luag nyob lawm ces koj yuav tau mus pab luag, koj tsis mus pab luag ces luag yuav tsis nyiam yus. Ces kuv tseem nyob kuv li ntawd ua ntu zus los na, ua ua ces tseem muaj ib co niag Hmoob los tshiab los nyob rau lub zos ntawd. Ces no cov Hmoob los tshiab ntawd ces lawv tseem muaj ib tug tub xws li kuv tus niag txiv ntag. Ces tseem tuaj mus nrog peb kawm ntawv ces cov Hmoob ntawd los tshiab tab sis mas nws txaj txaj muag tas zog ces nws tsis tshua kheev tham. Ces tseem tuaj ces zaum kiag rau ntawm kuv no lub qab thiab kuv zaum pem toj nws zaum nram hav. Ces thaum xub mas yus yeej txaj txaj muag rau lawv, lawv yeej txaj txaj muag rau yus, tab sis ua mus ua tuaj ces nws thaj niam muaj phooj ywg los kuv los kuv tsis muaj ib tug phooj ywg li thiab ces muaj qhov twg nws tsis nkag siab los nws ho noog kuv, ho qhov twg kuv tsis nkag siab los kuv ho noog noog nws thiab ces ua ces tom qab no wb tseem sib sib swm ces nws tuaj mus kawm ntawv ces wb tseem taug kev ces sib tos ces tuaj mus ua ke tas li, lawj ntawv los los ua ke tas li tas li, mus los mus ua ke. Mas kuv tus txiv ntawm no nws kuj yog ib tug neeg tsis kom zoo nraug npaum cas thiab tab sis kuj yog ib tug neeg loj loj siab siab heev, ho kaus ntswm ntev ntev tab sis tus niag neeg kawb kawb tsaig tsis tshua zoo nraug na. Ces wb tseem pheej ua ke li ntawd ua ntu zus rau tom qab no ces tsaus ntuj ces nws pheej tias nws tuaj nrog kuv saib ntawv, rau qhov hais tias cov niam ntawv ces lawv muab tsis txhua. Ces lawv muab no ib daim no rau ob leeg peb leeg tej sib qiv saib xwb ces nws tsis muaj ces nws tuaj nrog kuv saib ua ke. Ces thaum xub ces kuj yog hais tias ua phooj ua ywg xwb tiag tiag mas yus kuj tsis tau xav tias lawv nyiam yus thiab yus kuj tsis tau xav tias yus yuav tham lawv yuav thab lawv. Yus yeej xav tias sim me neej no yus niag phem phem nkauj ces tej zaum yeej tsis muaj ib tug tib neeg twg yuav nyiam yus. Yus yeej tu siab twj ywm rau yus tus kheej coj tus tu. Tab sis mas ua cas lub sij hawm lub caij lub nyoog tseem dhau, ces nws tuaj nrog kuv nyob nyob ces txog ntu teb tag hmo ces nws pheej hais tias no nws nrog kuv pw kuv pom kam. Ces kuv hais nws tias ub tsis tau os, poj niam thiab txiv neej pw ua ke tsis tau. Nws tias phooj ywg xwb tsis ua li cas na. Ces kuv ua koj luag pw los mas twb lig lig lawm ces kuv mus no tod los kuv tsis tau luag thiab. Nws pheej taij taij yus tias mus ntawd tod mas tsis tau luag thiab. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces lawv kuj tias muaj muaj ib co niag me nyuam laib mas niam nqa cov niag chais ntev ntev li ib nyuag yag npab tej. Es no taug tej niag kev ntawd yog hais tias ntsib luag tej tej hluas nraug ces lawv muab ntaus lawv muab tua pov tseg no ces nws tseem piav piav tej no rau kuv mloog ces kuv tseem tias yog li ntawd ces laib mas koj yog thiab kuv yog phooj ywg xwb ces pw los pw. Ces thaum xub ces kuj yog pw ua ke tam li nkauj muam nraug nus xwb tsis sib thab tsis ua li cas. Tiam sis mas pw pw los rau tom qab no ces tsis thooj li ntawd lawm na. Pw pw rau tom qab no ces nws tseem hais tias nws nyiam nyiam kuv tas zog li, es kom kuv swb kuv lub cev rau nws. Ces kuv kuj hais rau nws tias ib tsam nws lam dag lam ntxias kuv xwb, kuv ib txwm loj hlob li no tsis tau tham ib tug txiv neej qhov twg, tsis tau swb kuv lub cev rau leej twg dua los li. Es kuv yog kuv niam thiab kuv txiv tus ntxhais txim txiaj tuaj kawm ntaub kawm ntawv xwb, kuv tsis xav ua dog ua dig tsam kuv niam thiab kuv txiv poob koob poob npe. Los nws yeej lav cuaj lav kaum hais tias nws yeej yuav kuv xwb, rau qhov hais tias nws los mus kawm ntawv los nws kuj tsis txawj ntaub tsis txawj ntawv thiab tsis keej thiab ces nws yuav kuv. Nws pom dheev kuv thaum pib xwb ces nws yeej xav hais tias yuav tham kuv tab sis zoo nkaus li kuv kuj tsis xav hais tias nws yog kuv ib tug hluas nraug ces nws lam ua txuj ua phooj ywg nrog kuv ua ntu zus los xwb. Mas nws nyiam nyiam kuv li thiab nws hlub hlub kuv li kom kuv cia li qhib kuv lub cev rau nws tso nws nrog kuv pw. Ces tseem taij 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 kuv ib hmos ces ua yuav twb yog yuav yav yuav kaj ntug twb yog 3 moos 4 moos ntawd lawm ces kuv ua tsis tau tes ces kuv thiaj li swb kuv lub cev rau, ces swb kuv lub cev tag ces rau wb sib swm tshaj qhov qub tuaj lawm thiab. Ces zaum no ces kuv thiaj ncawg nws tshaj qhov qub ces kuv thiaj hais rau nws tias tam sim no kuv twb swb kuv lub cev tag rau koj lawm ces li cas los wb sib yuav. Ces nws tias cia kawm kom tag tso, no kawm kom tag xyoo no tso es lwm xyoo mam li sib yuav. Ces tseem yuav li hais ntawd ces pheej tseem nyob ua ke noj ua ke pw ua ke li ntawd ua ntu zus rau tom qab no ces kuv muaj me nyuam. Kuv muaj me nyuam ces kuv nkees nkees ces kuv mus kawm tsis tau ntawv li lauj, noj los noj tsis taus li ces nws tias kom muab tus me nyuam ntawd tshem tawm. Ces wb tseem mus yuav tau Nplog ib co niag tshuaj los ntaus ces tus me nyuam ntawd no, muab tus me nyuam ntawd ntaus tag ces nws kuj tuaj tu kuv tau ob peb hnub thiab kuj tuaj ntxhua kuv tej me khaub ncaws, kuj tuaj yuav zaub tej ua mov sov so tej rau kuv noj tau ib nyuag as thiv ntawd. Ces kuv mam rov qab mus kawm ntawv. Ces ua li ntawd los rau tom qab no kuv rov qab muaj me nyuam zaum thib ob thiab ces nws tias kom muab tshem tawm thiab, es no cia kawm ntawv kom tag tso wb mam sib yuav. Ces kuv rov qab muab tus me nyuam ntawd tshem tawm thiab. Ces tshem tawm tus me nyuam no tag ces ua cas nkaus kuv mloog kuv tus kheej ces zoo nkaus li lub zog ntaug zuj zus noj mov tsis qab li, zoo yam li yus lub cev no cia li muaj phaj nyaj li lawm. Ces noj mov tsis qab li, tsis nqhis zaub tsis nqhis mov li, ho tib tug niag yuag yuag daj ntseg li. Mus txog qhov twg los luag tias ua cas ntu no koj yuav yuag luaj li thiab koj daj ntseg tag npaum es yog koj mob qhov twg na, koj puas muaj mob li cas? Ces yus mam li tig los xeem kej rau tus kheej ces yus mam xav tias ua cas tos lawv hais li ntawd los ntu no kuv yuag yuag lawm tiag. Es kuv yog niag neeg dub dub tawv ces zoo nkaus yuag yuag ces cov niag nqaij cia li ntsuab ntsuab lawm, tsis yog hais tias daj daj ho, cov niag nqaij cia li ntsuab ntsuab daj lawm li lawm. Ces thaum no ces kuv tus txiv no rov qab tuaj nrog nrog kuv nyob, rov qab tuaj nrog nrog kuv pw ces peb twb xeem ntawv phaj yas thib ib tag ces twb xeem phaj yas thib ob. Ces zaum no ces kuv tus txiv no wb rov qab pw pw ua ke ces kuv rov qab muaj tus me nyuam no lauj, rov qab muaj tus me nyuam no ces tus me nyuam no ua rau kuv cia li tsis nkees li. Tsis paub hais tias yog muaj me nyuam li ces ua cas tos hnov xwb ces kuv me nyuam twb nti hauv plab, twb thaj tsam li ntawm 4 lub hlis ntawd lawm. Ces cas kuv saib kuv lub plab no has txawv txawv lawm ne, zoo ib yam li kuv lub plab no loj zog lawm. Ces kuv ntshai ntshai tas zaj tas zog ces kuv thiaj li mus yuav pas coj los ntsuas ces ua cas kuv muaj me nyuam lawm tiag lauj. Ua rau kuv ib ce tuag tag ces kuv thiaj li hais rau nws tias tam sim no kuv muaj me nyuam dua lawm thiab, Kuv plab me nyuam no ces ntshe twb yog peb plaub hlis lawm, cas zoo nkaus kuv mloog kuv lub plab twb txawv txawv lawm ho kuv lub plab no twb loj lawm. Ces nws tias tsis ntshai tsis ua li cas, yav tag dhau los wb twb ntaus ntaus lawm ces cia wb rov qab muab ntaus dua thiab. Es no twb xeem ntawv yuav tag ces cia xeem ntawv kom tag phab hiam ob tso wb mam li sib yuav yom. Ces nws hais no rau kuv ces hnub ntawd kuv tsis mus kawm ntawv ces kuv ntshai tshee tas zog thiab kuv ntshai ntshai ces kuv tseem xav tias ab, ua cas luag tej laus ib txwm hais tias lawb lawb me nyuam ces yuav ua rau yus lub tsev me nyuam no muaj phaj nyaj ces yus yuag yuag tej los yog yus daj daj ntseg tej. Ces kuv xav xav ntau tsav ntau yam ces kuv tseem xav tias ib tsam lawm hnub sib yuav tau los no yus muaj muaj phaj nyaj luag tsis xav hlub yus ces kuv txhob lawb lawm. Es li cas los yeej yuav xwb ces cia kuv tawm ntaub tawm ntawv tso cia nws xeem ntawv lawm xwb es nws xeem kom tag phab hiam thiab ob no ces wb mam li sib yuav los tau. Ho yuav ua ntej es nws mam li rov qab tuaj kawm ntawv mam li rov qab tuaj xeem ntawv los yeej tau, kuv tseem xav tau li no ces ib chim tsaus ntuj ces nws tseem hais tias no nws mus yuav tau ib co tshuaj los lawm es kom kuv muab noj. Es no as thiv no ces cia wb qha ntawv tag nrho nws mam li zov kuv kom kuv txhob ntshai. Ces kuv quaj kua muag poob dawb vog ces kuv tseem hais rau nws tias kuv tsis kam ua li ntawd lawm. Kuv lawb ob tug me nyuam lawm ces zoo yam li kuv tus kheej twb muaj phaj nyaj tag li lawm. Ces kuv yeej tsis taus li lawm, yog li ntawd tus no kuv tsis kam tshem lawm. Li cas los wb sib yuav tso koj mam rov qab tuaj kawm. Ces nws tias ua cas kuv yuav tawv ncauj ua luaj li, yav tag dhau los kuv twb tsis hais nyuaj npaum no, ua cas hnub no kuv yuav hais nyuaj ua luaj, phem thiab zoo los twb kawm yuav tag lawm tiag. Es cia kawm kom tag mam li sib yuav, yeej tsis ua li cas kiag li, kom cia li muab tshem tawm, tej me nyuam no ces xav muaj hnub twg ces yeej muaj hnub ntawd xwb. Thaum no ua rau kuv quaj quaj kuv tsis pom qab yuav hais li cas ces nws ntxias ntxias kuv tas zaj tas zog ces nws muab kuv nwj muab kuv hnia, mas hais lo lus mos hais lo lus muag kom kuv tuag siab kom kuv kam muab tus me nyuam ntawd tshem tawm ces kuv xav xav ces kuv tseem xav hais tias yus muaj phaj nyaj los yog muaj rau yus tus kheej xwb. Es yus mob tsev me nyuam los yog yus mob xwb, nws twb tsis yog tus mob, thaum yus muaj mob tuaj lawm sib yuav tau los tsam nws tsis xav hlub yus thiab ces tej zaum kuv tsis kam no ces kuv tseem dag nws tias muab rau kuv mam li noj es kom nws kav tsij mus ces nws tias kom kuv kav tsij noj na, nws hais lus luag ntxhi rau kuv ces nws tseem mus lawm ces kuv tseem txais cov tshuaj ntawd cia ces ib pliag kuv xav xav ces kuv tseem muab cov niag tshuaj ntawd cuam pov tseg tag lawm. Cuam pov tseg tag lawm ces tsaus ntuj nws rov qab tuaj ces nws hais tias kuv twb noj tshuaj li cas lawm xwb, ua kuv puas tau hnov hais tias kuv lub cev txawv txav li cas ces kuv hais tias cov tshuaj kuv twb muab pov tseg tag lawm. No kuv tsis noj lawm, kuv twb noj ob peb zaug no lawm ces kuv tsis noj lawm. Li cas los tus no ces tej zaum yuav cia yug xwb rau qhov kuv lub plab twb loj loj ntug yees li no lawm ces kuv yuav tsis kam noj lawm, ib tsam ces ho tsis poob li cas thiab, thaum no ces haj yam yuav nyuaj. Ces nws chim kiag ces nws hais rau kuv hais tias ua cas koj yuav tawv ncauj ua luaj li. Kuv twb xav hais tias ib hnub no es tej zaum ntshe koj twb noj tag lawm, ua cas koj tseem tsis tau noj thiab. Yog hais tias ib tug poj niam nyob tawv ncauj npaum li ko ces kuv xav tias xyov kuv yuav tau koj los xyov kuv puas yuav hlub na, yog hais tias tsis mloog kuv hais li koj na. Nws tseem hais no rau kuv ces kuv tseem ua kua muag poob dawb vog ces kuv tseem hais tias phem thiab zoo los wb yeej sib yuav, tsis muaj hnub no los yeej muaj tag kis, tsis muaj lub hli no los lwm lub hli yeej yuav muaj ces li cas los wb twb sib yuav lawm ces kav liam tsis muab nws tshem cia nws nyob nws, tso wb sib yuav mus koj mam li rov qab tuaj kawm. Ces zaum no ces nws chim ces nws ua ntsej muag liab ploog rau kuv ces nws chim tas zog ces nws yeej zaum tsis tus li lawm ces nws ncig yuj yees rau ub rau no ces nws xav tshuav lub tswv yim xwb ces nws rov qab tig los ntxias kuv ib zaug los kuv tsis kam, kuv hais tias li cas los kom wb sib yuav xwb, li cas los yeej sib yuav ces no tshuav ib nyuag hli ob nyuag hli lawm xwb ces kom es nws kav tsij tuaj mus kawm ntawv es yuav kuv mus nyob rau nram vaj nram tsev los tau. Thaum no nws chim ces nws tseem hais rau kuv hais tias yog hais tias koj tawv npaum li ko ces kuv yuav tau koj los kuv yeej tsis hlub koj na. Ua cas koj yuav tawv ncauj ua luaj li, koj tsis mloog kuv hais. No yam zoo kuv yeej hais tias kom wb ua ces zoo xwb, tiam sis ua cas koj tsis kam ua, yog hais tias tawv ncauj npaum ko ces kuv yeej tsis hlub koj li ntag, yuav tau los kuv yeej tsis hlub koj li ntag hos. Ces kuv tseem xav hais tias tej zaum nws lam khuj kuv xwb es yeej tsis ua li cas no ces no thaum no ces nws hais tias yog kuv tawv tawv ncauj ces nws mus, nws mus ces tej zaum nws yuav tsis tuaj lawm. Es yog hais tias kuv muab tus me nyuam tshem hnub twg ces nws mam rov qab tuaj cuag kuv no ces kuv ho ntshai thiab lauj, hais tias ib tsam nws los mus lawm ces nws cia li khiav kuv ces zaum no kuv lub plab ib hnub loj zuj zus tuaj mus ces ua rau kuv niam thiab kuv txiv paub. No yus tej phooj tej ywg paub ces kuv yuav txaj muag rau zej rau zos thiab kuv niam kuv txiv yuav poob koob poob npe no ces kuv tseem tsis kam ces kuv pheej zias nws tw tsho ces kuv tias li cas los kuv yuav yuav nws xwb, thov nws tso nws yuav kuv. Tam sim no kuv muaj nws tus me nyuam lawm. Ces thaum no ces nws tsis kam ces nws pheej dawj kuv tias kom kuv cia li tso, kuv tawv ncauj dhau lawm kuv twb tsis mloog nws hais. No tawv tawv ncauj li kuv ces nws yuav tau los nws yeej tsis xav hlub. Nws nyiam cov poj niam kom mloog mloog lus xwb, hais li cas kom ua li ntawd xwb, ua cas kuv yuav tawv ncauj ua luaj. Ces wb pheej sib cav qhov no ntev ntev mus los ces thaum no nws npau taws ces nws tuaj mus tiv cav tsheb na. Nws tuaj mus leej nws lub tsheb cav ces nws khiav ces kuv tsis kam ces kuv pheej los thaiv hauv ntej. Kuv pheej los thaiv hauv ntej ces thaum no ces nws leej tsheb cav ces nws yuav khiav ces kuv rov qab los rub nws rov qab los thaiv hauv ntej no ces kuv pheej muab nws rub lub cav ces nws lub cav vau ces nws mus tsis tau. Ces zaum no nws chim ces nws tias tso ces tso na, yog koj tsis tso ces kuv leej kiag ceev li ceev kom koj raug li cas mob li cas los kav liam koj ntag, tsis yog tim kuv na. Ces nws tseem ua hav heev no rau kuv ces kuv ntshai ces kuv quaj los laws nrov tas zog ces kuv tias kom nws txhob ua ntawd rau kuv, ua cas nws siab phem ua luaj. Thaum tsis tau tau kuv lub cev mas niam hais npaum ub npaum no, ntuj teb vau los yuav lav, ntuj teb vau los yuav txheem. Es ua li cas tam sim no kuv muaj me nyuam no ces nws ho tsis kam yuav, nws khiav kuv li no mas tsis tau ntag. Ces kuv quaj nrov nrov ces yim Hmoob uas yog nyob ze ntawd ces lawv tseem hnov. Rau qhov kuv niam thiab kuv txiv lawv mas lawv yeej tuaj muab kuv mauj rau yim kwv tij ntawm no hais tias no kom lawv pab saib pab xyuas pab nthe thiab. Ces lawv tseem hnov quaj los laws tom no tuaj ces lawv xav tias tsam muaj teeb meem muaj neeg phem ua li cas rau kuv no ces leej txiv thiab leej tub nrog rau leej niam lawv tseem dhia tom tsev tuaj ces tuaj txog ces kuv tseem tuav rawv kuv tus txiv no lub pob tw tsheb ces lawv tias ua cas me ntxhais, me tub, koj ua cas rau peb tus ntxhais? Ces kuv tus txiv tseem txaj txaj muag ces tseem tsis pom qab hais cas, tseem tias tsis ua li cas, twb yog wb hais lus tsis sib nkag siab xwb. Ces zaum no ces kuv quaj quaj ces tus no niam hlob ntawd tseem los khawm nkaus kuv ces tseem tias me ntxhais, ua li cas rau koj? Ces kuv tseem tias niam hlob, no tam sim no kuv muaj nws tus me nyuam lawm, kuv plab me nyuam no ntshe twb yog peb plaub hlis lawm. Tiam sis mas nws tsis kam yuav kuv, 90 los nws tias kom kuv muab kuv tus me nyuam no tshem tawm xwb, yog kuv tsis tshem tawm ces nws yeej tsis yuav kuv li. Ces hlob thiab niam hlob lawv tau paub tej teeb meem no ces lawv tsis txaus siab ces lawv tseem hais tias me tub, koj yog leej twg tus tub, koj nyob rau qhov twg tuaj? No cia li muab koj niam koj txiv npawb xov tooj rau kuv hu nrog lawv tham seb lawv yuav hais li cas na. Tam sim no peb tus neeg no muaj me nyuam li no lawm mas yeej yog koj tus xwb, yeej pom rawv neb niaj hnub ua ke mus los ua ke tas li xwb ces yeej yog koj tus mas koj cia li yuav xwb na. Koj tsis yuav ces tsis tau kiag li ntag. Ces zaum no ces tus txiv hlob no ua hav heev rau nws ces cia li muab kuv cab tes hlo mauj hlo rau nws ntag, kom cia li coj mus ntag, tsis pub kom dhau los ua plaub ua ntug, tsis pub dhau ua xaiv ua lus li, kom ua twj ywm coj ntsiag to mus xwb, xav tuaj kawm ntaub kawm ntawv los mam rov qab tuaj kawm ntaub kawm ntawv dua, kom cia li coj mus xwb ntag. Thaum no tus txiv hlob ua heev li heev ces tus tub ho los muab lub xov tooj thaij nws lawm thiab ces thaij hais tias tus tub no yog tus coj tus me ntxhais no mus na, mas nws tsis kam yuav tus ntxhais no mas peb tau quab yuam kom coj mus yuav lawm xwb, yog nais kom lab nis tus ntxhais no tseem no raug mob los yog hais tias tseem tshwm sim txoj kev phem txoj kev tsis zoo li cas tom ntej thiab ces tus tub no yog tus tsim, tus tub no yog tus ua xwb ntag. Lawv tseem muab xov tooj coj los thaij ib nyuag qho pov thawj me ntsis li ntawd cia thiab ces zaum no lawv thiaj li muab kuv quab yuam hlo ces kuv thiaj li tau nrog kuv tus txiv ntawm no los mus lawm. Ces thaum wb los mus txog rau tom lawv lub vaj lub tsev ces leej niam ces tuav rawv ib tug qws nyob rau ntawm rooj vag ces kuv tus txiv los txog ntua xwb ces leej niam nrov nphooj, tus qws no nrov nphooj ntawm no lub niag rooj vag. Ces leej niam cem hais tias, ua cas koj tsis txim txiaj kiag, kuv xa koj mus kawm ntaub kawm ntawv tsis tau txhais tias xa koj mus yuav poj niam los tsev. Ua cas koj tsis txim txiaj li? Koj coj leej twg tus ntxhais ntawm koj los, koj coj qhov twg los koj cia li xa mus rau qhov ntawd na. Kuv yeej tsis tau txais tos tej nyab ntawm koj los nyob rau kuv lub vaj lub tsev na, koj puas paub hais tias kuv poob nyiaj poob txiaj npaum cas rau koj mus kawm lawm? Ntiav nram ub los na, los kuv tseem ntiav ib tom, los txog ntawm no koj yuav rov qab mus kawm los kuv tseem ntiav ib tom thiab. Es poob nyiaj mus mus los los na, tsis tas li los peb nyuam qhuav yog neeg tshiab los nyob tau ib nyuag ntu no xwb es nyiaj txiag los tsis muaj ib kis, tsiaj txhu los tsis muaj ib qho li. Es koj tseem siav los yuav poj yuav sev, vaj tse tseem txom nyem ntsuav na. Es ua cas koj yuav tsis paub hlub niam ua txiv li? Niam pog cia li tsoo ub tsoo no nres nphij nphij nphooj nphooj ces kuv tus txiv ntawd cia li mus txhos caug quaj thov niam pog hais tias, niam laus thov lauj, yuam kev lawm tiag, tsis nco xav tom ntej tom qab cas ib ntsais muag xwb cia li yuam kev tshuav lawm. Xav hais tias ua si xwb no, tab sis ua cas dhau dhau qhov ua si ho cia li dhau los ua tiag lawm thiab. Es thov koj ua niam tso zam txim rau kuv thiab. Ces leej niam ua heev heev ces leej niam yuav ntaus tus tub los tsis zoo ntaus ces txawm yog muab tus pas ntawd ntaus ntawm tej niag no rooj vag ntawd ces tus pas ntawd dam tag lov tag li ces leej niam ua heev ces tej kwv tej tij tej lawv tseem tuaj zaws ces tuaj txog ces lawv tseem tuaj nthe txiv yawg hais tias, No ua cas txiv yawg es puam xeeb yog ib tug neeg laus li ntawd tsis paub tias tej no yog plaub yog ntug los cas, tsuas nres qhov muag hlaws hlo ntsia es cia tus niam ua li no rau tej ntxhais no. Luag los kuj nyob muaj neej muaj tsav thiab, tej no yog plaub yog ntug yog xaiv yog lus xwb tsis paub los cas cia li coj los mus tsev los mus lwm qaib tam sim no. Kom ua twj ywm xwb, phem thiab zoo los twb yuav lawm ces kom tsum xwb ntag, tsis pub kom muaj xaiv muaj lus li ntag. Ces cov niag kwv tij tuaj tham tham tuaj cem cem li ntawd ces lawv thiaj li muab kuv rub pem zog los mus lwm qaib tag. Ces kuv tus txiv no yeej chim chim ntsej muag dub nciab yeej tsis ntsia kuv, yeej tsis hais ib lo lus rau kuv li. Noj ib pluag mov ua ke los luag yeej tsis txhob koj, luag yeej tsis lam hais ib daig nqaij, tsis lam hais ib diav mov pub rau koj noj li na. Los kuv kuj xav hais tias kav liam ntshe nws tseem chim chim xwb xij peem no. Ces lub sij hawm ntawd tseem dhau los rau tom qab ces tau peb nyuag hnub xwb ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tias ncua tshoob ncua kos los yog ncua plaub ncua ntug xwb ces tsis ncua li ntag, kom cia li tuaj mus noj tshoob xwb. Ces niam pog thiab txiv yawg lawv chim chim, lawv thov thov hais tias lawv nyuam qhuav yog Hmoob tshiab los nyob rau lub zos no xwb ces txom txom nyem li, dab tsi los npaj tsis tau txhij, dab tsi los npaj tsis tau txhua li. Es nyiaj los yeej tsis muaj ib kis, txhuv noj los yeej tsis muaj ib qho li thiab. Tsis tas li ntawd los no lawv tus tub no tseem xav xav kawm kom tag nyob li hoob no ces tshuav ob hlis lawm xwb ces cia muab ncua tso mam li noj no los kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis kam li ntag. Lawv tias ncua tshoob ncua kos ces ncua plaub ncua ntug xwb ces lawv tsis ncua li ntag, kom cia li tuaj mus xwb no ces niam pog thiab txiv yawg nrog rau kuv tus txiv lawv chim tas zog li ces lawv qiv txais nyiaj ncig zos lees thaum no ces thiaj tau nyiaj los mus noj wb lub tshoob na. Noj tshoob tag ces kuv niam lawv phij cuam tau ib nyuag lab tsib rau kuv tus txiv wb los ua neej, coj los chiv peev ua neej. Ces los txog ntua xwb ces no niam pog twb los hais no rau kuv na, nyab, no koj niam lawv cov nyiaj phij cuam ne nyob rau qhov twg? Muab los rau kuv es kuv coj mus them neb tej nuj tej nqi na. Kuv li kuv yeej tias kuv txom txom nyem es kuv yeej tsis tau pom zoo neb sib yuav, kom neb ua tiag tos lwm xyoo tso, xyoo puav tso no los neb tos tsis tau li, cuaj kaum los neb yuav sib yuav xwb ces nuj nqi ntau dhau lawm ces cia muab koj niam cov nyiaj phij cuam no los rau kuv coj mus them nuj them nqi. Ho xyoo no ces neb kav tsij rau rau siab ua liaj ua teb kom dav dav na. Es no yuav los mus them neb nuj tej nqi no. Niam pog ces yeej ua heev hlo li no xwb ntag ces kuv tsis paub ua cas ces kuv tseem muab qhov niag nyiaj ntawd rau niam pog. Ces niam pog tias niam pog coj mus them nuj nqi lawm no xwb ces tsuas paub li ntawd xwb. Ces zaum no ces kuv tus txiv los nyob nyob tau ob nyuag hnub ces kuv tus txiv tias, nco txoj kev kawm dhau lawm, cas ib sim neej txoj kev kawm yus thiaj ntshaw tshaj plaws. Es no tej phooj tej ywg nyob rau pem tsev kawm ntaub kawm ntawv luag twb tsis tau paub hais tias yuav poj niam li ces tej zaum nws rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv tso, kom kuv nrog niam lawv nyob rau hauv vaj hauv tsev es kom kuv nrog niam lawv ua liaj ua teb. Niam pog ces cem ces niam pog hais tias twb tsis xav kawm ntaub kawm ntawv es twb no xav xav yuav poj niam. Hnub no twb yuav tau poj niam los txog lawm ces kav tsij nyob ua liaj ua teb los mas es tsis yuav mus kawm dab tsi. Ces niam pog los cem ob peb lo li ntawd tag xwb ces niam pog twb tu khoom zoj zeeg rau niam pog tias kav tsij mus. No tej liaj tej teb no xwb tseem tshuav nyab ces nyab mam li ua. Yus kav tsij mus, yog ib tug txiv neej ces kav tsij mus nrhiav kev txawj kev ntse ntag nawb me nyuam na. Niam pog hais no ces niam pog tseem tso kuv tus txiv mus lawm. Nyob li xyoo ntawd kuv tus txiv wb los sib yuav ces niam pog lawv yeej ua tau lawv tej txhiam laj txhiam xws, tej liaj tej teb ua pawg ua lug lawm ces kuv cia li los khaws nrog lawv ua xwb. Ces xyoo ntawd ces yog niam pog li ntiag tug ces niam pog kuj sis li ua nrog kuv ua ua thiab. Ces tseem ua li ntawd los rau tom qab no tu tej qoob tej loo ntawd tiam tag, ces pib rov qab luaj teb tshiab rov qab ua dua tshiab ces niam pog yeej hais tias nyab na, no neb sib ntshaw li, nuj nqis tshuav ntau ntau na, tsis hais los koj yeej paub na. Kuv los laus lawm kuv li kuv yeej ua tsis tau them neb tej nuj tej nqis no lawm. Kuv yeej xav hais tias cia kuv tus tub no kawm txawj kawm ntse, thaum twg nws khaws tau nyiaj ces nws mam yuav poj yuav sev xwb. Es kuv yeej tsis tau txhais los hais tias kuv mam li yuav poj yuav sev, kuv mam li tshwm dag tshwm zog, tshwm nyiaj tshwm txiaj rau nws na. Neb sib sib ntshaw li hnub no neb sib yuav tau lawm ces tub los tub yuav mus kawm hos, koj los koj kav tsij rau rau siab ua liaj ua teb them tej nuj tej nqis no na. Es ua liaj ua teb kom ntau os. Niam pog hais no xwb ces niam pog mus tau qab tau ntug tsuag tsuag rau yus hais tias luaj qhov no kom ti qhov no, luaj qhov no kom ti pem no xwb no ces niam pog lawv los mus nyob lawv tim vaj tim tsev no lawm ces lawv yeej tsis quav ntsej li ces yus rau siab mus luaj teb. Ces kuv tus txiv no nws mus kawm tag li ntawd ces nws ho hais tias nws yuav mus xeem seb nws puas tiv dab tsi thiab, yog tias nws tiv no ces nws yuav mus nrhiav hauj lwm ua, es nws yuav mus kawm toj, es kom kuv kav tsij los nrog niam lawv nyob hauv tsev, kom kuv kav tsij los pab niam lawv ua liaj ua teb no ces yus kuj tias kav liam, niam lawv tus me tub lawv hlub hlub lawv twb txhawb txhawb los txog txij no lawm ces no kav liam nws mus nws, nws yog ib tug txiv neej, yog ib tug poj niam xwb ces cia yus nyob yus. Ces kuv yeej rau rau siab los khwv tas zaj tas zog, nyob li xyoo no niam pog yeej tsis pab kuv ib qho luaj ntiv luaj rau kiag. Niam pog no ua txuj los kov nws tej ub tej no hauv vaj hauv tsev kov mus kov los xwb, ho yus ces niaj hnub niaj hnub tuaj mus liaj tuaj mus teb lawm. Ces tsheej niag plab me nyuam loj loj twb los yug tam sim thiab ntsej muag los dub nciab ho yus noj yeej tsis taus li ces tib tug niag yuag yuag caj dab ces me li me, ho ntsej muag ces luaj ib nti lawm xwb, mas yuag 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 tas zog tshuav ib nyuag kuag txha lawm xwb na. Ces zaum no ces kuv tseem tuaj mus ua ua kuv cov niag teb qos ntoo no tau ib nyuag ntu ces kuv cia li los tau kuv niag me nyuam no. Kuv los tau kuv tus me nyuam no ces niam pog thiab txiv yawg los yeej tsis quav ntsej hais tias yuav nrog kuv tu kuv tus me nyuam ntawm no thiab es yuav pab tu kuv ib nyuag pluag rau kuv noj. Lawv yeej tsis quav ntsej li ces kuv nyob nyob tau ob peb hnub ntawd ces cas yuav sab kuv tag ib sim neej li ces kuv tseem hu xov tooj rau kuv niam ces kuv niam tuaj nrog kuv nyob tau ib nyuag as thiv ces tuaj ntxuav ntxuav tuaj tu tu kuv niag me nyuam ces kuv muaj zog me ntsis ces niam pog ua txuj mus pw kiag nram teb thiab txiv yawg nkawd mus pw nram teb lawm ces nkawd tias nkawd mus ua teb lawm kom no kuv nyob nruab hlis ces kom kuv nyob pem tsev no. Es nkawd li nkawd pem ua liaj ua teb pem nyob nram teb lawm no ces thaum ntawd lub niag caij ntawd ces liaj teb twb tsis muaj dab tsi ua lawm, kuv twb yeej ua du lug lug ces kuv mam los tau me nyuam, tab sis nkawd tsis xav tu kuv ces nkawd cia li ua txuj khiav kom dim mus nyob rau nram teb xwb. Ces cia kuv nyob rau pem vaj pem tsev no ces nyob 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 cun kuj hais tias kuv twb puv hli. Kuv puv hli ces zaum no niam pog thiab txiv yawg lawv yeej suav ntsoov kuv puv hli ces lawv los. Lawv los ces lawv hais tias no kom kuv kav tsij mus nyob lawm nram teb mus ua kuv tej liaj tej teb fab qas nyo lawm xwb. Nkawd li nkawd los laus lawm nkawd lam mus xwb los nkawd ua twb tsis tau thiab ua tsis txog twg kiag. Es kuv li kuv tseem hluas hluas, thaum niam pog lawv hluas hluas li peb cov no mas ua teb tsis nco qab nkees, ua teb tsis nco qab sab kiag kom kav tsij mus. Niam pog lawv los cem yus qhov muag dub nciab li no ces yus hais tias pais los pais mas. Ces kuv tseem ev kuv niag me nyuam no ces niaj hnub tuaj mus ua teb, yus tus me nyuam no twb tawv tawv os, yeej tsis tau ib thaj neeb kho li los yus cas niaj hnub ev tuaj mus ua liaj ua teb nkag rau qab roob qab hav. Es tej niam hlob niam ntxawm los hais rau yus tias ntuj, ua cas tsis nrhiav ib thaj neeb kho koj tus me nyuam neb tso neb mam li pais ua teb os. Los yus hais tias kav liam no, niam lawv twb tsis nrhiav ces tsiaj txhu yog lawv li xwb ces twb tsis pom qab nrhiav kav liam. Ces no kuv ev kuv niag me nyuam no mus lees lees rau qab roob qab hav ces tom qab no ces kuv niag me nyuam no thab noj mis ces quaj quaj ces mob mob ces tib tug niag yuag nkas xwb ces cov niag niam hlob txiv ntxawm lawv sawv daws tseem cem cem niam pog thiab txiv yawg hais tias ua cas tus me nyuam no twb los tau ob peb lub hlis li no lawm nej tsis ua neeb kho li. Es kom cia li ua ib thaj neeb kho thaj neeb saib tus me nyuam no seb yog tim li cas tus me nyuam no thiaj yuag tag npaum no thiab tsis noj mis lawm. Ces niam pog thiab txiv yawg tawv tsis dhau ces nkawd thiaj li mam ua ib nyuag thaj neeb saib ces lawv tias kom muab ib tug niag os coj los kho ces cia li muab tus os ntawd coj los mus kho kuv tus me nyuam wb xwb ces yeej tsis pom ib tug npua nrog luag li ces cia li tiav thiab tag li ntawd na. Ces lub sij hawm lub caij lub nyoog tseem dhau li ntawd ua ntu zus rau tom qab kuv tus txiv nws mus ces nws mus xeem los kuj xeem tsis tiv thiab tab sis nws cia li tias nws mus nrog luag ua dag ua zog khwv nyiaj no ces nws cia li tsis xav los tsev li ces cia li tsis los tsev li lawm xwb. Ces txog lub niag caij peb khawb qos ces sab tas zog li ces txiv ntxawm lawv hu nws tias kuv cov niag qos ntau ntau li, es kuv los kuv coj coj me nyuam thiab es kom nws cia li los pab kuv khawb qos muag kom tag tso nws mam rov qab mus ua zog no ces nws tawv tsis dhau ces nws thiaj li los ces los pab pab kuv khawb khawb qos ces tau ib nyuag hli ces nws rov qab mus lawm. Rov qab mus lawm ces peb ho mam qha qos tej ces peb muab qos ziab tej tag ces muag tau yog tau rau nyuag lab nyiaj ces niam pog thiab txiv yawg nkawd khaws nkaus pob nyiaj na ces nkawd hais, Nyab na, qhov ntawm no ces yuav coj mus them neb tej nuj tej nqi os. No neb tej nyiaj nqi tshoob nqi kos na, tseem them tsis tau tag. Xyoo no ces kav tsij ua kom ntau tshaj qhov no na, thiaj li yuav los them tag neb tej nuj tej nqi na. Niam pog yeej xav dub nciab li no rau koj xwb ces koj khwv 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 tsheej xyoo, tsawg lub hwm nrog los yog koj, tiv tshav kub npaum cas los yog yus xwb, khwv li khwv nruab hnub npo ntuj tsis tau so li los yeej yog yus xwb los niam pog lawv yeej tsis khwv tias yuav muab ib phav ib puas rau yus, yuav ib me lus nqaij noj los yog yuav ib daim me khaub ncaws hnav noj peb caug nrog luag. Ces niam pog lawv yeej qaum hlo pob me nyiaj los yus yeej xav tias kav liam no, yus niam sib sib ntshaw es sib yuav tau lawm lawv thiaj tsis muaj nyiaj los noj tshoob noj kos qiv txais rau qab zej hauv zos xwb ces cia lawv coj mus them lawv. Ces tseem tsum lawm ces kuv tus txiv los thib no tag kuv tus txiv rov qab mus ces cas kuv cia li rov qab muaj me nyuam thiab. Kuv cia li rov qab muaj me nyuam ces kuv nkees tas zog li los kuv ua tsis tau teb li ces niam pog hais tias, no kom kuv kav tsij mus khaws kuv cov kav qos nram teb, es mus khaws kav qos tum mus khaws kav qos hlawv txiav tej nplooj hmab nplooj ntoo tej es tsam txog caij no ntuj nqis nag yuav cog qos ces no tsis tau teb cog qos es cas pheej pw da luj luam xwb. Ces kuv tias, Ub niam, cas kuv yuav nkees tag npaum li no? Ces niam pog tseem sib cem qhov muag dub nciab hais tias, No ua cas ib qho qho tsuas hais qhov nkees tas li xwb? Thaum peb tej no na peb muaj me nyuam na peb tsis paub tias peb yuav nrog luag nkees li as. Yus ces tseem hais tias muaj me nyuam thiab tsis muaj me nyuam los yeej tsuas zoo li xwb. Qab teb luag teb mas yus yeej caum niam pog txhua nrho, ua cas nej cov xab maim no yuav tub nkeeg luaj li? No muab tus niag me nyuam ua txuj coj los muaj me nyuam hais tias nkees no kom tau nyob kom tau pw xwb. Ua cas nej cov xab maim no yuav txawv luaj li lauj? Niam pog lawv cem yus qhov muag dub nciab ces yus los yus kuj txaj txaj muag thiab lauj, yus kuj xav hais tias, Ab, ua cas niam pog lawv twb tsis nkees, es ua cas lawv muaj me nyuam cas lawv nquag plias xwb, ua cas yus muaj me nyuam yus ho yuav nkees luaj thiab lauj? No ces yus cia li txaj txaj muag ces sab npaum li cas los lam ev yus tus me nyuam ces lam tuaj mus pw nram teb ces lam tuaj mus khaws tej me kav qos lam tuaj mus them teb li lawm. Ces ua los rau tom qab no them tej kav qos tag ces yus ho mus txiav kav qos coj los ntsaws, txiav kav qos coj los cog ces yus cog tag tsheej phab teb loj li loj dav li dav. Yus tus txiv niam pog txiv yawg yeej tsis tuaj nrog yus raus tes ib tsam los ib chim li ntag na. Ces tseem ua ntawd los rau tom qab no, ces cas kuv muaj kuv tus me nyuam no ces zoo nkaus li tus me nyuam no ua riam rau kuv thiab ces kuv tseem mob plab dias hau, mob plab dias hau tas li xwb ces kuv yuag yuag ces kuv noj tsis tau mov ces thaum tu cov qos ces nthua tsis tau cov qos, dob tsis tau cov qos ces cov qos fab fab heev ces tuag yuav tag lawm lauj. Ces txiv ntxawm lawv tseem ntsia kuv ua teb ces lawv tseem hais tias kom kuv tus txiv cia li los xwb. Ua cas tsuas hais qhov mus nyob nram nroog es ua laib ua lee xwb es puas yog mus khwv nyiaj, ua cas yeej xa tsis tau ib pob nyiaj los li. Es tej nuj tej nqi no los tseem yog kuv tus nyob rau pem vaj pem tsev no khwv them xwb. Zoo li no xwb ces tsis pub mus lawm, kom cia li los pab kuv ua liaj ua teb xwb ntag, tsis los pab tu cov qos xyoo no ces yuav tsis tau qos nrog luag khawb, yuav tsis tau nyiaj nrog luag yuav li ntag. Kom cia li los pab kuv luaj kuv tej qos, dob kuv tej qos, nthua kuv tej qos ntawm no xwb, ua cas ntu no kuv los kuv yuav yuag luaj li thiab, kuv noj noj tsis taus, ua los ua tsis taus li thiab ces kom cia li los xwb. Ces lawv cem cem lawv hais hais ces kuv tus txiv tawv tsis dhau ces no kuv tus txiv thiaj los na. Kuv tus txiv los ces niam pog thiab kuv tus txiv nkawd tuaj txog nram teb os. Ces kuv zaum ntawm teb ces niam pog hais no, Nyab, ua cas koj twb tuag rau nram teb no xwb, tej liaj tej teb no fab li hnyo xwb, koj yeej tsis paub tias koj yuav mus ua li. Koj ua ib hnub luaj ib daim sev xwb na. Ua cas tej tug nyab no yuav tub nkeeg luaj li lauj? Kuv twb hais tias kom yuav poj niam kom ua ntsuas rho qau xaiv poj niam, kom rho qhov muag xaiv thiab no. Xaiv poj niam rho qau xaiv poj niam nkaus nkaus xwb ces yuav tau tej niag poj niam tub nkeeg zoo li no tiag, ua teb ib hnub luaj daim sev xwb na. Ces niam pog cia li los cem no ces kuv niag txiv cia tias, Niam, niag poj niam no ces tub nkeeg dhau ces ntshe kuv yeej yuav kawg muab nws nrauj xwb os, kuv kawg yuav yuav tus tshiab xwb. Kuv tus txiv cem kuv no thiab ces kuv ua twj ywm ces kuv thab niam teb ces nkees npaum cas los kuv sawv rov qab mus ua. Ces niam pog lawv tuaj ntsia ntsia li ntawd tag lawv rov qab los mus lawm xwb. Ces kuv tus txiv no tuaj pab pab kuv zaum nyuag puav, pab pab kuv zaum nyuag puav thiab ces wb kuj lam sib tu sib tu ces tu tu cov niag qos no ces kuj tu tau tag. Lub sij hawm lub caij lub nyoog tseem dhau li ntawd ua ntu zus rau tom qab no, txog lub niag caij khawb qos ziab qos tag ces no kuv tus txiv tseem mus tsaws cov qos ntawd luj muag rau Nplog ces Nplog tseem them tau 8 lab nyiaj rau kuv tus txiv wb. Ces zaum no ces kuv tus txiv no tseem tuav pob niag nyiaj ces niam pog hais no na, Me nai, no muab qhov nyiaj ko los rau kuv na, kuv yuav muab khaws cia yuav coj mus them no nej tej nuj nqis na. Ces kuv tus txiv cev hlo rau niam pog lawm ces kuv tus me nyuam los yeej tsis muaj ib lub ris hnav liab qab plwb ploog xwb, muaj muaj cov niag yoov daj thiab muaj muaj cov niag no yoov chaj cum tej os, tej niag mos tshis tej ntawd mas tos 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 kuv tus me nyuam ib ce mas ua pob tag mas khawb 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 lub tag ces khawb lub xwb, lub tsis tau zoo twb rov qab pib lub lawm. Es kuv thiaj hais los rau kuv tus txiv hais tias, No muab ib qho los rau kuv yuav coj mus yuav khaub ncaws rau me nyuam hnav. Ces thaum no ces tub qaug niam pog ces niam pog cuam kiag pob nyiaj los nrov nphooj kuv ntsej muag ces niam pog hais no, Na, niag nyab dab tsi ua cas yuav qia dub tag npaum li koj? Tej nyiaj no na yog tsis muaj kuv tus tub los pab koj ces yeej tsis tau tej nyiaj no na. Es koj tsis paub hais tias nuj nqis tshuav tsheej tog los cas koj tseem yuav xav siv nyiaj npaum li ko thiab? Muab qhov nyiaj no rau kuv ces tseem txhaum koj kiag thiab yom. Es koj tseem los ua heev hlo rau kuv tus tub. Qia dub npaum li ko ces kav tsij nqa pob nyiaj no khiav mus los mas. Ces thaum no ces kuv tus txiv cia ua heev heev rau kuv ces kuv tus txiv cia muab kuv ntaus ces kuv tus txiv cia hais tias kuv mas kuv yog niag poj niam phem tshaj plaws. Ua cas kuv tsis niam thooj teb thooj chaw es cas pheej los nrog tej niam pog txiv yawg sib cav sib ceg, ua cas pheej tsis uv tej laus. Es yog vim li cas kuv yeej tsis paub li los cas tias nuj nqis tshuav tsheej tog. Thaud twb hais tias kom tsis txhob no sib yuav, txhob sib yuav. Es kuv niam ntshaw ntshaw nws tas zaj tas zog mas kuv niam muab nws rub rawv txhom rawv ua ua lawv thiaj li tuaj ntes tau. Tam sim no ces nuj nqi tshuav tsheej tog, khwv tau nyiaj tsheej pob no ces tsis kam muab coj mus them thiab, poj niam phem zoo li kuv ces kom kav tsij khiav tawm ntag, nws yuav tus tshiab los nyob sai sai. Nws cem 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 kuv ces nws muab kuv ntaus ib cuam ces niam pog ces hnyo li hnyo xwb ces kuv quaj quaj ces no kuv tus txiv rho ib ncaws taw rau kuv tag, kuv quaj ces tus me nyuam los quaj quaj thiab. Ces thaum no ces niam pog tseem coj niag me nyuam los rau kuv ces niam pog tseem hais tias, Ntxias koj niag me nyuam no los mas, ua cas niag kav tsaub no yuav quaj taug luaj li mas no, ua cas nej cov ob niam tub mas cas sib phim sib xws luaj lauj? Niam los cas niam niam kho siab luaj, tub los cas tub niam kho siab tag npaum. Phem zoo li koj ces nyuam qhuav phim xwb los mas nyab os nyab, thaud li peb ua nyab peb tsis thooj li koj li os. Peb khwv tau tsawg npib tsawg xu los peb yeej muab mauj hlo tag nrho rau tej niam tej txiv, peb tsis thooj li koj qe dub li koj. Twb yog tub ntaus tsawg xwb os, yog kuv mas ntshe kuv tseem ntaus kom ntau zog ne. Niam pog cem li no ces kuv twb ywm tu siab nrho ces kuv xav tias kav liam, tsuas tshuav nuj tshuav nqi ces cia lawv muab coj mus them nuj them nqi xwb es xij peem kuv mam li mus nrwb rau qab roob qab hav tej los mus muag es yuav ris tsho rau kuv tus me nyuam hnav no. Ces xyoo ntawd ces niam pog lawv muab cov nyiaj ntawd qaum tag nrho ces kuv ho los yug kuv tus me nyuam no ces kuv yeej tsis muaj ib phav nyiaj yuav ib lub ris lub tsho ib daig ntaub, pua quav ib daig ntaub no qhwv kuv tus me nyuam no li na. Ces thaum mus yug kiag kuv tus me nyuam no ces lawv sawv daws tias nws cov khaub ncaws nyob qhov twg no ces niam pog hais tias tsis paub nyab lawv a, tub nkeeg li, niaj hnub nyob pw tsa ceg kos xwb ntshe yeej tsis npaj khaub ncaws li, xyov puas muaj khaub ncaws qhwv os. Ces kuv thiaj li kua muag ntog dawb vog ces kuv thiaj hais lawv tias twb tsis muaj khaub ncaws es kom muab kuv cov niag tiab ntawd dua no ces lawv thiaj muab kuv tej niag khaub tiab khaub tsho dua coj los qhwv kuv tus me nyuam xwb, yug kuv tus me nyuam no. Kuv tus me nyuam no yeej tsis tau ib daig tshiab, yeej tsis tau ib daig zoo li na. Ces thaum yug kuv tus me nyuam no poob nthav xwb ces kuv cov niag khaub ncaws tsheej pawg ces niam pog twb hais rau kuv tus tub tias me tub, no txhob nyob nyob sib sib zov, kav tsij mus nrhiav dag nrhiav zog ua na, txhob nyob nyob hauv tsev no lawm. Tsis paub hais tias txom txom nyem tsis muaj nyiaj los cas pheej yuav los nyob sib zov xwb, kav tsij mus nrhiav zog ua. Ces kuv tus txiv npaj zoj zeeg ces kuv tus txiv mus ces kuv tias txhob mus na, no kuv twb los nyob nruab hlis lawm es kuv twb tsis tau taus kiag li me nyuam los tus hlob los tseem me me thiab ces koj kav tsij tu kuv tso. Es no kom kuv ib nyuag taus zog tso koj yuav mus los koj mam mus, koj khaub ncaws los tshuav tsheej pawg thiab. Ces niam pog tseem tsis teb ntua tias nyab os nyab, peb thaud na, yus tus txiv thiab tej niam pog txiv yawg lawv ces lawv mus pw liaj pw teb lawm ces yus yug me nyuam yus khaws yus thiab, yus ntxuav yus, yus ntxhua yus khaub ncaws, yus ua yus zaub yus mov yus noj yus xwb a, qaib yus tua yus xwb a. Ua cas nej cov xab maim no es nyiam ua riam rau tus txiv tag npaum li, yug me nyuam poob nthav mas niam hais tias sawv tsis taus li. No niam kom tus txiv los ntxiv los ntxhua los ua rau noj rau haus, ua cas ho khoo tej txiv luaj li os me tub, kav tsij mus. Nyob zov zov tej poj niam no ces ntshe tsis tau noj na, kav tsij mus nrhiav noj na, kav tsij mus khwv nyiaj. Ces niam pog hais no rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv tseem tuaj mus lawm na. Tuaj mus lawm ces chim chim kuv tas zog li. Ces kuv quaj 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 tau muaj ob peb hnub ces kuv mam muab kuv cov niag khaub ncaws no coj los mus ntxhua, ces kuv ntxhua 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 khaub ncaws tag, ces mam los mus tu tej me tub me nyuam, ces mam los ua rau yus noj ua rau yus haus. Niam pog thiab txiv yawg ces ua tib lub xuj qub rov qab mus pw liaj pw teb lawm xwb, yeej tsis quav ntsej kuv li. Ces tu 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 kuv siab tas zog, coj los coj me nyuam thiab, tus me los quaj tus loj los quaj ib chim ces kuv twb tsis tau mov noj li. Kuv thiaj hu xov tooj rau kuv tus txiv hais tias thaub, koj mus nrhiav puas tau hauj lwm ua, puas tau zog ua li cas koj los tsev os. No niam thiab txiv nkawd los nkawd mus pw xa na tag lawm, nkawd yeej tsis pab kuv zov me nyuam li. Es tus hlob los quaj, tus me los quaj, tus twg los tus txob kuv es kuv twb ua tsis tau rau kuv noj li. Es los pab kuv zov me nyuam es tu kom kuv puv hli tso, yuav mus qhov twg los koj mam rov qab mus dua. Ces nws cem kuv hais no, no niag poj niam phem, niag poj niam qias neeg, poj niam vaub tsuab zoo li koj es kuv xav los nrog koj nyob li cas? Koj paub tias kuv ntxub koj tshaj plaws li na. Kuv tawm plaws tuaj mus lawm ces tshav ntuj nrig xwb ho kaj siab lug. Kuv los txog lub tsev koj ces zoo yam li kuv mus nyob kiag lub ntuj tshiab, nyob lub ntuj tsaus nti, ntsia qhov twg los ntsia tsis pom, nrhiav txoj hau kev twg los nrhiav tsis tawm na. Es kuv dhuav koj mus no es kuv ua cas xav los nrog koj nyob na, niag poj Hmoob qias neeg na koj na, koj vaub tsuab li vaub tsuab na. Koj es koj dab tuag li dab tuag na, koj twb tsis phim kuv na, koj tsom iav saib saib mas. Peb tej no na, zoo nraug li zoo nraug na, caj ntswm siab ntshua cuag Meskas na. No loj loj siab siab na, dawb pwb paug na, niag poj niam zoo li koj na, me los me, qig los qig taub cuag niag poj daum, cuag niag pog pob thawj zoo koj xwb es. Leej twg thiaj xav los nrog koj nyob, leej twg thiaj xav los nrog koj pw? Kuv rhuav koj dhau lawm os, kuv yeej xav ua li no seb hnub twg koj mam li tawm tiag. Kuv tus txiv hais no rau kuv na. Ces kuv quaj es kuv tseem tias koj txiv, es koj niaj hnub mus li ko es tau hauj lwm ua tsis tau hauj lwm ua es koj tsis xav los tsev los vim yog koj ntxub ntxub kuv los vim yog koj xav xav kom kuv tawm los? Ces nws tias tiag, hais tsis hais los no hnub no twb hais lawm ces kuv yuav hais kom tag na. Kuv ntxub koj dhau rhuav koj dhau lawm, kuv yeej tsis xav yuav koj los ntev lawm na. Kuv xav kom koj tawm hauv kuv lub tsev ko mus tshaj plaws li, hnub twg koj tawm plaws lawm ces kuv mam los nyob tiag. Ho koj tsis tawm ces lub neej no ces kuv yeej khwv noj khwv haus, kuv yeej nyob sab nraum no mus kom tag ib txhiab ib txhis xwb, seb koj nyob txog hnub twg, seb koj yuav ua neej nrog leej twg os. Ces tseem sib ceg sib ceg hauv xov tooj ces nws muab xov tooj tua ces kuv ces kho kho siab lauj. Ces xav nws tej lus no ces tu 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 siab ces kuv niam quaj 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 ib hlis nkaus li. Mas kuv niam xav tias ntshe quaj quaj ib hlis nkaus no ntshe kuv qhov muag yuav dig tag no tab sis kuj tsis ua li cas thiab. Ces puv hli no lawm ces lawv tseem hais tias txhob cia zoo li tus hlob es kom ua neeb kho kiag tso no ces niam pog lawv kuj npaj tau ib niag nyuam npua luaj ncej puab los. Ces tej txiv hlob txiv ntxawm lawv mas lawv yog cov coj noj coj ua ces lawv tseem hais tias kom cia hu xov tooj rau kuv tus txiv los xwb. Twb hais tias no niaj hnub ncig ua laib ua lees rau ub rau no xwb twb tsis muaj hauj lwm ua. Ces kom cia los xwb yuav neeb kho no wb ob niam tub kom los. No ces ua hav heev ces zaum no ces nws tawv tsis dhau ces thiaj rov qab los. Rov qab los ces ua neeb kho wb tag ces nws tias nws rov qab mus. Ces kuv tias koj pheej mus tas li tas li xwb es twb tsis tau hauj lwm ua ces xyoo no kuv los kuv coj coj me nyuam thiab ces yuav ua liaj ua teb tej thiab ces txhob mus lawm. Ces nws tias nws mus kom kuv kav tsij ua kuv. No nws li nws yeej tsis xav los nrog kuv nyob lawm, nws yeej xav tawm hauv kuv lub neej. Niaj hnub ntiab kuv los kuv tsis tawm li ces hnub no nws mus ces nws yuav sau nra tawm ces nws mus nws tsis los li lawm ntag. Kom kuv kav tsij nyob, nyob tau hnub twg los nyob, nyob tsis tau los hnub twg los kom kuv kav tsij sau nra tawm. Ces nws tu nws tej khaub hnab khaub see, muab nws tej me khau ntaub khau tawv tej ntim hnab yas tsuag tsuag, tu nws tej me khaub ncaws daim phem daim zoo ntsaws hauv hnab tag nrho ces kuv quaj quaj ces kuv tias, ua cas niam txiv nyob koj yuav ntxub kuv ua luaj? No koj niam ntxub kuv npaum li ko ntag. Yog hais tias ntxub kuv npaum li ko es thaum koj ho yuav kuv ua dab tsi na? Ces nws tias kuv li kuv ntshaw nws xwb, nws yeej tsis xav yuav kuv. Kuv yog ib niag poj niam yooj yim, kuv yog niag poj niam dab dab tuag, ntiaj teb no yeej tsis muaj ib tug txiv yoov qhov twg tsaws txog, es yuav mus hais ib tug txiv neej. Yeej tsis muaj ib tug txiv neej qhov twg chwv txog kuv li, nws ib nyuag chwv xwb mas kuv niam zoo li tej qhov zia nplaum mas niam muab nws nplaum kiag muab nws lo kiag lawm. Es nws niam dawj tsis tau thiab no, dawj los dawj tsis laib es nws thiaj lam yuav kuv xwb. Hnub no nws ua neej tsis tau nrog kuv lawm tiag tiag, niag poj niam dab tuag zoo li kuv no ces nws ua neej tsis tau nrog lawm, ua neej nrog kuv ces nws xum tuag xwb. Nws yuav tawm, nws mus nrhiav tus kom zoo zoo kom phim phim nws, ho kuv ces kom kuv kav tsij mus no nrhiav ib tug kom phim phim kuv. Ces nws cem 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 kuv ces wb sib ceg sib ceg ces zaum no ces nws tu nws cov khoom ces sau cov nra ces nws yuav mus ces kuv tsis kam na, kuv tsis kam ces niam pog los txog ces niam pog hais tias, nyab, kav tsij tso lawv los mas, lawv yuav mus khwv nyiaj khwv txiaj os. Yus yog niag poj niam xwb, yus nyob rau hauv vaj hauv tsev, yus ruam ruam tsis paub khwv nyiaj ces kav tsij zov tej me nyuam nyob rau hauv vaj hauv tsev xwb los mas. Ces kuv tias, niam, no tub yeej sau tag nrho ib puas tsav yam li lawm, nws tias nws mus nws tsis los lawm no ces kuv yeej tsis pub mus na, yog hais tias yuav mus ces kav tsij sib tham kom tag tso mam li mus ntag. Ces niam pog hais no, es koj yuav tham hais li cas na? Koj yuav tham kom peb nrauj koj los koj yuav tham kom peb xa koj na? Koj nyob tsis tau ces koj kawg sau nra tawm xwb las as, kuv tus tub no mus ua lag ua luam xwb na, kuv tus tub no mus khwv nyiaj khwv txiaj na. Yog ua ib tug nyab nyob yog siab me siab nqaim npaum li koj na, tsis pub tej txiv mus khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj ces yus tsis txaus siab nyob ces yus tawm yus xwb los vas, tawm dawb tawm qhuav xwb los vas, txhob vam tias peb xa koj ib pob ib thooj na. Niam pog ua heev hlo rau kuv ces kuv tus txiv chua ntia ces no kuv tsis kam thiab kuv rov qab los rub rhe nws lub hnab ces nws rho tib ncuav pias xa kuv ces ua rau hnub qub ya ya ces nws tias niag poj niam qias neeg txhob los chwv chwv kuv. Lub neej no kuv ntxub koj dhau thiab rhuav koj dhau lawm ces kuv yuav mus kom ploj qab ntais ntag, kuv mus ces kuv tsis los li lawm ntag. Kuv zaum caw vov quaj ces nws tseem los mus lawm ces niam pog niam xa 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 nws mas nkawd ob niam tub niam sib tham lub loos lub loos lub loos lub loos mus lawm na. Ces chim chim kuv lauj, ces kuv tus txiv mus zaum no ces niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej tsis nyiam kuv kiag li, ib txhiab ib txhis lawv yeej tsis nyiam. Yus ua tau los luag yeej tsis noj, ho koj yuav ua dab tsi los luag yeej tsis hais koj, luag yuav ua dab tsi los luag yeej tsis hais koj li na. Yuav ua dab tsi los nyias cia li ua nyias li lawm xwb. Ho yus twb mus pub tej qaib tej npua tag los txog los luag yeej nkaum hlawv hlo luag mus pub luag tej qaib tej npua dua lawm. Txog pem tej nram tej los luag yeej tham tias niag nyab no mas tub tub keeg li, thiab niag nyab no mas niag ruam ruam niag thab niam tej lim kiag. Pub yus tej qaib tej npua ces nkees nkees ces pub me me yoom yus tej qaib tej npua xwb mas tej qaib tej npua mas tshaib tshaib tshaib, pub tag mas tej qaib tej npua mas quaj zom zaws xwb. Ntuj, lub neej yog yog kuv mus qhov twg lawm ces kuv yeej tsis tso siab rau niag nyab ntawd li os. Mas lawv yeej cem yus ntawd, txog tej tug nws xav hu yus ua nyab ces nws hu, tej tug nws tsis xav hu yus ua nyab ces nws yeej hu niag poj Hmoob ntawd. Niag poj Hmoob ntawd no tas li rau yus xwb. Es luag tej qhia qhia rau yus ces yus tu siab tas zog na. Ces tseem nyob nyob li ntawd ua ntu zus rau tom qab no ces no kuv tseem hnov niam pog tham xov tooj nrog kuv tus txiv hais tias, thaum twg mam los no ces ntshe nws tias kuv puas tau tawm no cas no ces niam pog tseem hais tias, niag poj Hmoob no mas ntshe tiam neej no mas ntshe koj yeej khiav tsis dim li os, nws yuav tawm li cas na? Hais tsis tseem nyob niag ntsuab hauv xiab lawm as, niag poj Hmoob no nws yuav muaj siab muaj ntsws los tsi na? Nws yeej tsis tawm li os me tub. Tseem hais li no na. Ces tej zaum kuv tus txiv no hu xov tooj los hais tias yog kuv tsis tawm ces tej zaum nws yuav coj niam yau los ntag no. Ces niam pog tseem hais tias, kav tsij los los mas, kav tsij los kiag seb niag poj Hmoob no yuav nyob li cas. Heev kawg los nws tsuas nyob peb lub hlis xwb ces nws tawm plaws lawm, kav tsij los kiag. Niam pog hais no ces kuv yeej xav twj ywm hais tias niam pog hais niag poj Hmoob nkaus nkaus xwb ces mloog lub me ntsiab ces ntxim yeej yog kuv xwb. Ces kuv yeej tu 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 siab los kuv yeej xav tias kav liam xij peem. Ces kuv yeej ua twj ywm ua tus tsis lav paub tus tsis lees paub dab tsi ces ua rau siab ntso ua tus tej qav tej num mus mus los los thuaj pais zoo li qub xwb. Ces tseem nyob li ntawd los tau muaj ob peb hnub tom qab no ces kuv tus txiv no tseem coj tau nws tus niam yau no los txog na. Coj tau los txog ces nres nkaus ntawm qhov rooj xwb ces niam pog twb hais, koj txiv, koj tus tub coj tau no nyab los lawm os, kav tsij mus lwm qaib rau me nyab thiab me tub nkawd os. Tsuag tsuag ib tsam nkawd los deb deb los ces sab sab nkawd li os. Es zaum no ces kuv mam li rua hlo qhov muag ntsia na has, ua cas yog kuv tus txiv coj tau tus me poj niam dawb dawb mos mos plaub hau daj rhuv, es khawm rawv tshab caj npab puag rawv xwb pwg los txog ntawm qhov rooj tiag lauj. Ua rau mob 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 kuv lub siab, kuv plawv yuav luag nres, kuv xav twj ywm tias ua cas sim neej no yog tiag los yog dag npau suav los cas kuv tus txiv ho coj tau ib tug poj niam los txog ntawd thiab. Es yog li ntawd kuv ne kuv yuav nyob los kuv yuav mus? Es kuv niam xav txhij xav txhua, lub ncauj tsis hais los kua muag poob ntog dawb vog na. Ces txiv yawg no tseem sawv los ces niam pog thiaj li tseem mus nrhiav qaib tsuag tsuag rau txiv yawg lwm qaib ces los txog ces niam pog ntes kiag tug lau qaib loj loj coj los tua noj hmo. Ces noj hmo kiag xwb ces niam pog cev kiag tug ncej puab rau tus nyab ces niam pog, me nyab, los deb deb los ces kav tsij noj mog, txhob txaj muag. Txhob txaj muag es kav tsij noj tus ncej puab ntawm no, txhob txaj muag na, xam tias peb yog no ib tse neeg xwb. Es kuv yeej noj tsis taus li, kuv zaum kuv ib cag ntsia, kua muag ces ntog dawb vog, kuv tus txiv thiab nws tus poj niam ntawd ces no luag ntxhawv ntxhi xwb. Ho koj niam pub kuv noj, kuv niam pub koj noj, twb tsis paub txaj muag rau tej laus tag nrho. Ces me pliag zoj ces tej kwv tej tij ces tuaj nplawg ntia ces no lawv tias yog ua li cas no ces kuv tus txiv tseem hais tias txhuam plaub lawm hlob, txhuam plaub lawm txiv ntxawm. Zaum no ces txhuam plaub lawm ces coj niam yau los lawm xwb las as. Tsis coj niam yau los los kawg txom txom nyem tsis muaj nyiaj ne. Ces lawv tias, o, me tub los koj tsis txim txiaj los ua cas no yus yog ib tug neeg muaj poj niam lawm yus pheej mus ua laib ua lees ua plees ua yias cas ua txog thaum kawg tsis yog mus khwv nyiaj khwv txiaj, txog thaum kawg yog mus coj poj niam los hauv vaj hauv tsev no xwb es coj niam yau los lawm yuav ua cas lauj. Ces thaum no ces niam pog tsis siv teb ntua, kav liam os hlob, no nyab hlob los nyab hlob tub tub nkeeg li thiab ces kuv los kuv yeej tsis qhuas kiag li na. Nyab hlob los nyab hlob tub tub nkeeg li thiab, ho nyab hlob los nyab hlob twb tsis phim kuv tus tub ces kav liam os, thaum nyab hlob txhom yuav xwb, tus tam sim no yog tus nws nyiam nws ntshaw nws txaus txaus siab yuav lawm ces yuav tus no nws thiaj hlub nws thiaj no los nrog kuv nyob thiaj los khwv los ua rau kuv noj ua rau kuv haus. Es nyab hlob nyob tau los nyob mus, nyob tsis tau los kawg tsis pom qab tham lawm as. Niam pog cia li los teb no ces hlob cem tias, Tsum na, koj puas paub tias koj tej lus ntawm koj na yog plaub yog ntug na, koj yuav mus hais dab tsi tej koj? Nej tej niam ntxawm nej na hais dab tsi yuav tsum mam xav mam hais me. No ces niam pog tsum ua twj ywm lawm na. Ces kuv quaj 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 ces hmo ntawd ces nkawd cia li los mus pw rau ib lub txaj ces kuv cia li puag kuv ob tug me nyuam ces kuv pw kuv rau ib lub txaj, ntuj teb tag hmo kuv yeej tsis tuaj ib tug dab ntub. Mas kuv yeej quaj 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 ib hmos nkaus ua rau kuv tej tog qhov ncoo yeej ntub tag. Kaj ntug teb chaws sawv zom zaws pw tsis tau lawm ces sawv los ua tshais. Sawv los ua tshais ces kuv yeej tsis pom qab yuav hais tau ib los li cas kiag li na. Ces kuv tus txiv nws sawv lawv kuv qab los txog ces nws tseem los dawm ib lub niag tog nyob rau ntawm kuv nraub qaum ces nws tseem tib ncaws lub niag tog ces nrov nphoo kuv sab niag tav ces nws tseem tias, Niag poj Hmoob qias neeg, ua cas tej rooj tej tog no koj tseem muab coj cuab kuv ko taw thiab? Koj yuav koj mag ncaws los cas koj tsis them tej rooj tej tog no kom deb? Ces kuv tseem tias, Ab, nim yog kuv cuab los cas na, ua cas yus tsis ua tib zoo saib tsis ua tib zoo ntsia yus los dawm yus xwb koj tseem muab ncaws kuv thiab na? Ntshe koj xav ncaws kuv as no ces. Thaum no ces nws cia li los rub ntiag kuv cov plab hau ces cia li tau tes ntshis rau kuv lub ntsej muag hais tias, Niag poj niam qias neeg, niag poj Hmoob xuab, niag poj Hmoob qias neeg, niag poj pob thawj. Kuv tus no yeej xav ncaws koj, kuv tus no yeej xav xav ntaus koj tiag. Ua cas koj tsis tawm? Es koj yuav kom kuv ua li cas koj thiaj tawm? Puas yog koj xav kom kuv muab riam los hno kiag koj caj pas, tsis kiag koj cov ntshav no koj mam li tawm na? Ua cas kuv rhuav koj niag pog pob thawj no tag npaum li no, koj puas paub hais tias koj thiab kuv wb na twb tsis sib phim na? Koj paub tias niaj hnub no na, kuv yuav tau kuv tus niam yau no los, kuv tus poj niam no los, tus no na thiaj yog tus phim kuv na, tus no na thiaj yog tus tsim nyog los ua kuv tus niam tsev na. Niag pog pob thawj phem dab tuag zoo li koj yuav phim los ua kuv tus niam tsev los cas? Ces cia li ua heev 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 rau kuv ces cia li muab kuv ntaus lwj ntaus liam ces wb cia li sib chua ntog vij vij voog voog ces me nyuam quaj ntsuag qees na. Ces thaum no ces nws cia li muab kuv chua lwj chua liam ces yuav rau kuv tej khawm tsho tej khawm tiab tu tag li ces kuv tib tug niag liab qab ploog. Ces chim kuv dhau lawm ces niag niam ntxawm tuaj xauj ces niag niam ntxawm rub kuv tej ris tej tsho coj los rau kuv hnav ces kuv quaj quaj ces kuv tseem khiav rau pem txiv ntxawm lawv. Ces kuv khiav mus pem ces no kuv mus tham tham rau txiv ntxawm ces niam pog lawv qab tuaj ces niam pog tseem hais no na, Txiv ntxawm, no ob tug me nyuam no ces kuv yeej paub tias lub neej mus tsis taus lawm na. Tus nyab no los tus nyab no ncauj ntau ntau tas zog yeej tsis fwm tus tub kiag li thiab. Ho tus tub los tus tub yeej tsis nyiam tus niag nyab no, thaum tus niag nyab no nyiam nyiam kuv tus me tub es tus nyab no txhom kuv tus tub yuav xwb ces kuv tus tub no yeej tsis tuag siab nrog nws ua neej kiag los sib yuav txog tav ntuj li no lam muaj ob tug me nyuam xwb los ntshe qi muag nti muaj me nyuam xwb, yeej tsis yog muaj me nyuam tam no lub siab dawb paug li ces nyob tau los ho nyob los nyob tsis tau los nej tej kwv tej tij khoob khuab rau na, tsam nyob nyob muaj ib hnub twg ces ib tug no yeej noj tshuaj tuag kiag thiab ces thaum no haj yam yuav nyuaj na. Ces txiv ntxawm tseem hais tias, Ab, nej cov niam tij yeej paub tias nej tsis nyiam tus nyab no thiab los mas, peb ua neeg zej neeg zos peb ntsia ces yeej paub kawg. Nej npaj tau nyiaj tau txiaj tuaj lawm ces muaj chaw tham muaj chaw txawb chaw rau xwb los mas. Ces niam pog hais, Nyiaj txiag xwb kuv yeej tsis txhawj na, kuv yeej npaj tau txhij npaj tau txhua tas li lawm na. Ces zaum no ces niam pog cia li mus nram no txiv yawg ces txiv yawg nkawd cia li nqa tau ib nyuag qhov nyiaj tuaj ces txiv yawg cia li tuaj nrog niag txiv ntxawm thiab nrog ob tug kwv tij tham tham tag ces lawv cia li los hais rau kuv hais tias kom kuv txhob tu siab tso, kuv tus txiv thiab lawv tsev neeg ntawd yeej tsis nyiam kuv, lawv yeej yuav tsis tau kuv lawm. Es kuv ntxim yim tawm ntxov ces kuv lub neej yim zoo xwb, lawv sawv daws yeej ntsia ntsia kuv, kuv yeej yog tus zoo lawm tab sis tim lawv tsev neeg ntawd lawv hais tsis tau lawm thiab ces lawv tuaj yeem muab nyiaj muab txiaj xa kuv lawm ces kom kuv mus tu ub tu no tso mus, es tso ob tug me tub rau lawv no ces kuv quaj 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 ces ua tsis tau li cas lauj. Ces kuv thiab ib tug niam ntxawm los tu kuv tej me khaub ncig khaub ncaws ces kuv ob tug me nyuam quaj quaj ces kuv tseem los khawm ob tug me nyuam ces kuv tus txiv los chua ntia ces tseem tias, Koj tseem coj kuv ob tug me nyuam mus, koj tseem coj kiag kuv tug me nyuam mus ces koj nplaig los av kiag xwb ntag hos, niag ntsej muag poj pob thawj na koj na. Ces kuv tseem hais tias, Kuv yeej tsis coj, kuv yug rhev lawm ces yeej mob mob kuv siab kawg tab sis yog ob tug tub lawm ces kuv tsis coj na. Es kuv mus tuaj ib ce kaum ntsia seb koj lub neej tom ntej zoo li cas, seb koj puas hlub tau kuv ob tug me nyuam, kuv tsis tau tuag kuv yeej tseem ntsia. Ces nws ua heev li heev ces npuaj teg ntxhias rau kuv ces tau tes ntshis hais, Kav tsij mus ntsia los mas, kav tsij mus no lov pas txheem koj lub qhov muag kom loj li loj na, es koj thiaj li yuav ntsia kuv pom khav os. Koj ntsia seb kuv lub neej tom ntej no zoo li cas os, koj puas paub koj tawm plaws lawm ces kuv lub neej no tshav ntuj nrig ho ci ntsa iab na. Koj tu ntawm koj tawm plaws lawm ces kuv lub neej no ces tsuas muaj hnub zoo li zoo vam meej lawm xwb na. Ua heev li heev rau kuv ces no nws tseem muab ob tug me nyuam rub rhe coj mus rau hauv txaj ces ob tug me nyuam quaj tas zog, yog nws xauv rooj txag rau lawm ces mob mob kuv lub siab khi rhe. Li cas los hnub no lawv tsis yuav kuv lawm. Lawv tuaj yeem muab nyiaj muab txiaj mus nrog kuv neej kuv tsav tham, xa kuv rau kuv neej kuv tsav, mus cob nyiaj cob txiaj rau kuv neej kuv tsav tes ces ua ib siab mus lauj, luag yeej tsis hlub yus lawm tiag. Thaum no ces kuv thiaj li ua ib siab rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob, rov los ua kuv niam kuv txiv tus ntxhais, rov los ua hluas nkauj tom thib ob na. Los mus nyob nyob tau ib nyuag ntu ces tsis paub nyob li, kho kho siab tas zaj tas zog, yus mus muaj ib zaug neeg dhau los lawm, muaj tub muaj ki, ces nco nco tej me tub me nyuam ces tsis pom qab nyob ces kuv niam muaj ib tug niam hluas tseem xaws xaws paj ntaub xa mus muag teb chaws Amelikas ces tseem tias kom kuv mus nrog nyob. Es no mus kawm xaws tshuab, mus kawm thaiv paj ntaub tej, xaws paj ntaub tej xa mus sab tim ub xwb thiaj li tau nyiaj thiaj tsis txom txom nyem. Ces kuv thiaj li ua ib siab mus nrog niam tais nyob ces ua cas tej niag tshuab ntawd xaws twb tsis nyuab ces kuv mus kawm thiab kawm ces kuv ho txawj xaws tshuab ces no kuv ho mus ntiav neeg tso paj ntaub rau neeg xaws ces kuv ho ua ua ces tom qab no kuv ho xa kuv mus rau lawv muag teb chaws Amelikas thiab. Ces kuv cav tau tau nyiaj tas zaj tas zog, kuv mam los mus yuav tshuaj, yuav qhaub peeb tha, yuav tshuaj qab los noj, yuav tshuaj tsaws qaib noj ces kuv mam rov qab rog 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 ces kuv los pleev pleev tshuaj ces kuv cav ntsej muag dawb dawb zoo zoo nkauj tuaj lawm. Ces saum no ces kuv los saib los xyuas kuv niam lawv ces kuv niam mam tham rau kuv mloog hais tias, Me Naiv, no niaj hnub no ces lawv cav koj niam pog thiab cav koj tus niag txiv lawv ces cav npaum nkaus li, cav ib tug heev nyuj sib nraus tiag, txog twg lawv yeej hnov luag hais, txog twg yeej hnov luag cav. Ces kuv tias, Ua cas na niam? Ces kuv niam thiaj teb kuv hais tias, Ntuj, no kawg hais tias koj tus niag niam yau ntawd na, los mus ces tam sim no ces los mus khoo koj tus txiv thiab khoo koj niam pog ces ua qhev nkag kaws xwb. Mus nram tej teb los mas nws cav, mus nram teb mas nws cav txheem duav ho cav nrig ib tug pas taug kev, ho koj niam pog mas cav ev tsheej niag kawg taws mas hawb pob zawm zuam lawv qab mas hnoos los hnoos tsis tau, ua pa los twb ua tsis tawm. Tej thaum luag tej zej zog mus ntsib ces niam pog cav ev tsheej niag kawm zaub npuas ho nws cav muab lub tsho los khi duav kiag, ces nws cav nplawm tes si no los mus tsev ua ntej lawm ho niam pog ces nkag zuj zus lawv qab puag nram tej xwb. Tam sim no ces koj niam pog ces ua qhev nkag kaws xwb tiag. Ces kuv lub ncauj tsis hais los kuv yeej cav xav twj ywm hais tias nyuam qhuav phim xwb, tej tug niag niam pog no thaum yus mus nrog nws nyob mas nws niam muab yus yuam ua qhev nkag kaws tau tsheej pob nyiaj mas luag zuag zog lawm xwb, yus twb tsis hais li cas kiag. Tam sim no na ha, yuav tau tus niam no los mas xav ua nws nqa ua qhev nkag kaws xwb los sav, kuv xav twj ywm li no na. Ces zaum no ces kuv niam hais tias hlub hlub kuv ob tug me nyuam li kom kuv ho tuaj mus saib thiab. Thaum no ces kuv thiaj li kom no kuv tus nus thauj kuv ces wb thiaj li yuav tau ib co khaub ncaws thiab yuav tau tej niag txiv hmab txiv ntoo tej ces nqa tuaj rau kuv ob tug me nyuam. Es tuaj mus txog tim lawv lub tsev ces kuv tus nus nres nram no ces kuv nce ntawd los rau pem lawv tsev pem no ces ua cas no niam yau ces niam yau muab ib daim niag lev pua rau nram qab tsib taug ces niam yau pw tib tug niag lam cum nrig ho no hnav tib lub niag ris luv luv luv, hnav tib lub niag tsho luv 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 luv, vov ob lub mis thiab vov lub pawj xwb. Ho nws tus txiv xws li kuv niag txiv nram ntej nrad mas cav ntxhua tib niag phiab khaub ncaws mas loj li loj mas cav rau siab ntso txhuam mas rau siab ntso ntxhua. Ces kuv tuaj tshwm plaws xwb ces kuv tus niag me tub quaj quaj hauv tsev yuav noj mov no ces nws nthe hais no, Los hais mov rau koj tus niag ntsej muag hauv no noj mas. Ua cas yuav rhuav kuv tag mus no ib pliag kuv nqa khaub hlab mus ntsaws qhov ncauj xwb tiag tsis paub tias quaj toog ntsej los cas. Nws cav nthe kuv niag txiv no kuv niag txiv cav, Kuv mam los hais os, tos kuv ntxhua qhov no kom tag tso. Ces nws quaj nws los mas no ces kuv tuaj tshwm plaws ces kuv tias, Me tub, los tom no niam hais neb os. Nws mam li tsa loo taub hau ntsia kuv na. Ces kuv ob tug me nyuam no twb tsis paub yus thiab os, rau qhov tias kuv yeej mus ntev tas zog lawm ces nws thab niam kam los. Ces kuv mam li nkag kiag mus ces mus txog ntawd kuv tias kom tawm tuaj no kuv hais, kuv nqa qhob noom tuaj rau noj no ces pom qhob noom ces nqhis qhob noom lauj. Ces mam li tawm tuaj txog ces kuv mam li quaj ces kuv mam li so zog kuv ob tug me nyuam tus ntswg thiab kuv mam li so zog tej kua muag. Es kuv muab me nyuam coj los ntxuav tes ntxuav muag tsuag tsuag ces kuv thiaj li kho ris kho tsho tshiab tshiab rau hnav, kuv thiaj li muab txiv hmab txiv ntoo muab qhob noom rau noj. Ces zaum no ces kuv quaj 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 tas zog li ces no niag niam yau rov hais rau kuv hais tias, Ntuj, ua cas niam ua dev hlub tub luaj li os? Yog hais tias hlub npaum li ko ces kav tsij coj mus nrog koj nyob los mas. Koj niag me nyuam ko mas tawv ncauj li mas kuv yeej txib tsis tau sim neej no kiag li. Ces kuv thab niam teb, kuv thab niam teb ces nws ntxhua ntxhua khaub ncaws tag ces niag niam yau tias, Koj ntxhua khaub ncaws ntev dhau lawm ces kav tsij los ua su noj tso los mas, ib pliag mam li rov qab mus ntxhua khaub ncaws dua. Ua cas ntxhua tej khaub ncaws ko xwb yuav ntxhua txog xuab moos li lauj? Ces nws cav ua twj ywm ces nws cav tsis ntxhua khaub ncaws ces cav los rauv taws ces los ua su noj. Ces kuv nrog ob niag me nyuam tham tham thiab kuv nyob nyob ntsia ntsia ob niag me nyuam tag ib pliag ces kuv rov qab los lawm. Kuv rov qab los lawm ces kuv ob tug me nyuam no mam li nyob txom txom nyem tas zaj tas zog, ris tsho ntuag tag los yeej tsis muaj twg ntxiv, ntsej muag ces dub li dub, ntswg ces khub lawm xyov pes tsawg txheej, tes taw ces qe neeg ntsuav rau tes ces ntev ntev dub nciab mas ntsaws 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 lawm pes tsawg txheej av li na. Ntuj, txoj kev tso me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag ces yeej txaus hlub kawg kiag, tiam sis yus lub neej mus tsis taus lawm ces kawg cas pes xwb. Es kuv los txog no nram qab zog ntawm no los ntsib tus niag niam ntxawm, tus niam ntxawm mas tias, Ub, nyab, yog koj los sav, koj tuaj saib me nyuam los? Kuv tias, Aw, niam ntxawm, kuv tuaj saib me nyuam. Nyab, nyab, nyob ze kav tsij tuaj xyuas koj ob tug me nyuam thiab os mog. Peb yeej tias peb hlub hlub no los yeej tsis npaum li koj hlub os. Es kav tsij cev rau noj rau haus, kav tsij cev rau noj rau hnav thiab. Tam sim no ces yuav tau niag nyab no lawm ces niag nyab no hav heev thiab niag nyab no nyaum nyaum ces ntuj, yeej tsis pom qab yuav tham tsis pom qab yuav hais li os, yuav tham thiab yuav hais mas tham peb hnub peb hmo twb tsis tag. Qhia rau koj paub hais tias niaj hnub no ces peb tus tub thiab nws niam pog ces tau ua qhev nkag kaws xwb. Leej txiv ces leej txiv ncauj tsis tshua heev thiab leej txiv ncauj tsis tshua nrawm ces leej txiv tsis tshua tau ua qhev. Ho niam thiab tub ces ua qhev nkag kaws ces tus tub tseem ntxuav tus nyab ko taw tib si mas noj mov tag los tseem nqa tus nyab mus pw tom txaj tib si lawm xwb hos. Ntshe thaum tsim koj txog kawg thiaj li npam thiaj li khaum, niaj hnub no thiaj tau ua qhev nkag kaws os. Ces kuv lub ncauj tsis hais los kuv yeej xav twj ywm tias yeej yog lawm. Tiam sis kuv kuj teb rau tus niam ntxawm tias kav liam os, tam sim no yog lawv tus lawv nyiam nyiam lawv hlub hlub lawm ces tseem ua qhev nkag kaws los lawv yeej txaus siab. Ho niam pog los zoo li thiab, thaum yus li yus tsis txawj ua nyab es no lawv tsis nyiam yus, tam sim no yuav tau tus los txawj txawj ua nyab lawm ces tej zaum tus no zoo zoo es niam pog thiaj li uv thiab niam pog thiaj nyiam, es xij peem kav liam. Thaum no ces kuv thiaj li ho dhau los mus lawm na. Kuv los mus ua kuv lub neej ces kuv yeej kaj siab lug, kuv yeej tsis txom nyem siab ntsws tsis poob kua muag li thaum kuv nrog kuv tus txiv nram ntej nyob lawm os. Thaum yus niam khwv khwv tas zaj tas zog los twb tsis tau ib daim zoo noj, twb tsis tau ib daim zoo hnav, es yus twb tsis muaj nyiaj muaj txiaj siv, khwv khwv npaum li cas tau tsheej pob los luag yeej hais tias kom muab rau luag tag ces muab rau luag tag lawm xwb. Tab sis tam sim no kuv los mus nyob kuv ib leeg li no lawm ces yus khwv tau me tau ntau los ho yog yus li, ho tsis muaj tus los tsim txom yus lub siab lub ntsws, ho tsis muaj tus los hais lus mob yus siab, es yus ho nyob tau kaj kaj siab qab qab los noj mov lawm. Nyob rau kuv lub neej tam sim no ces kuv yeej muaj ib tug uas nws niaj hnub tuaj zov rawv kuv lawm. Nws hais tias kom wb sib yuav no, nws kuj yog ib tug txiv yawg ntsuag, tiam sis kuv kuj xav hais tias kuv yeej phem phem dab dab tuag li kuv tus txiv nram ntej cem. Kuv yeej tsis zoo nkauj vim rau qhov kuv yeej yug los dub nqaij dub tawv. Es ib tsam ces luag tsuas pom thaum yus zoo zoo nkauj li no thiab luag tsuas xav hais tias yus xaws xaws khaub ncaws xa mus tim ub tsam yus muaj muaj nyiaj. Es lawv ntshaw ntshaw yus, ib tsam thaum twg lawv yuav tau yus lawm ces yus ho tsis zoo nkauj thiab yus ho tsis muaj nyiaj ces lawv ho tsis xav yuav. Ces kuv tseem xav hais tias txhob ram maj sib yuav tso, cia sib saib mus kom ntev me ntsis seb nws puas yuav hlub yus tiag tiag hauv nws lub siab dawb paug tawm tuaj, es kuv mam li yuav na. Nyob rau ntawm kuv zaj no ces kuv kuj muab tham los xaus tso tseg txij no xwb, kuv kuj hnov sawv daws tham tham tab sis kuv kuj xav tias kuv los kuj muaj ib lub neej thiab, ces cia kuv muab kuv zaj ntawm no coj los tham rau nej sawv daws tau mloog. Es kuv thov ua tsaug ntau rau koj tus ua niam tsev thiab tsis tas li ntawd kuv los kuj ua tsaug tag nrho rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus thiab. Tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, ua tsaug ntau ntau.